No na, tawv kawg nkaus li. Tus nyuj no nrau nyom zoo kawg kiag na, nyom qhov muag thiab nrau sab saud tib si na tus no na. Nrau zoo kawg kiag tus no. Tus no tawv tiag tiag na, yeej nyiaj noj nyiaj tib si na. Pob muag tu tas li na, nrau nyom xwb ces nrau tus nyom ib yam xwb ces nyom pob muag tu tas li. Tiam sis tus no mas ho yog tawv thiab ho txawj kub sab saud nrog na. No nyuj txawj nyuj nrau zoo na, leej twg nyiam soj qab tuaj lwm noog tau tuaj mus na, seb ho yuav nrau li cas lawm tus no na. Tawv kawg kiag li tus no na. Ntsis zoo tag nrho na, tus nyuj no xiam rab kub luv zog xwb tiam sis mas ncaws qhov muag xab pob na tus no na, nrau qhov muag thiab nrau xub qwb tib si na tus no na. Tawv kawg kiag nkaus lawm tus nyuj no, hais txog lub nrau xwb. Nrau zoo kawg kiag, tseem puv tsis tau txaus na tus nyuj no. Loj siab zoo nraug na. Tawv kawg kiag tus no thiab nrau zoo kawg kiag li. Nrau tsis tau txaus yees kiag, tus nyuj no tsis zoo tiag tiag na nyuj no.